rohani hendaklah yang turun dari langit. Apa dia turun dari langit? Air hujan ke? Wahyu. Dan wahyu pula terbagi dua. Wahyu yang jika makna dan lafaznya 100% dari Allah, namanya Al-Quran. Tetapi bila wahyu itu datangnya dari langit, dari Allah, dibawa oleh Jibril dalam bentuk makna, dan Nabi dibenarkan untuk menyusun dengan lafaz dan bahasa sendiri, namanya hadis Nabi. Itu sebabnya majlis-majlis seumpama ini kita selalu sebut sebagai santapan rohani. Santapan rohani. Oleh sebab itu, insan kalau ingin jadi insan sempurna, muslimin kah, muslimat kah, selain sehatkan jasmani dengan yang tumbuh di bumi, juga mesti sehatkan rohani dengan yang turun dari langit. Oleh sebab itu, kalau hanya fikirkan jasmani dan jasmani saja, rohani tidak, tak banyak beza dengan binatang ternak. Mau cakap. Dan kita juga jangan berlagak tidak jadi malaikat, makhluk rohani. Salat, baca Quran, majlis ilmu, tak mau breakfast, tak mau lunch, tak mau dinner, insyaAllah cepat innalillah. Itu bukan insan. Insan ingin sempurna mesti dua-dua. Saya punya pandangan cantik, analisa Imam Ibnul Qayyim ini. Imam Ahmad Ibnu Hanbal pernah berkata tentang pentingnya tafaqquh fid din. Kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal, hajatun nasi ilal akli wa syurbi marratani aw salasa marrat fil yaum. Hajat atau keperluan manusia kepada makan minum cukup 2 atau 3 kali dalam sehari. Wa hajatun nasi ilal ilmi mithlu adadil anfus. Tapi keperluan dan hajat insan kepada ilmu tak ubahnya bagaikan bilangan turun naiknya nafas. Bagaimana turun naiknya nafas? Hirup hembus, tak dapat dihitung. Macam itulah sepatutnya keperluan insan kepada ilmu pengetahuan. Keperluan manusia kepada makan minum cukup 2 kali atau 3 kali dalam sehari. Breakfast, lunch, dinner, cukup dah, sihat badan. Tetapi keperluan manusia kepada ilmu sebanyak turun naiknya nafas. Inilah yang disyaratkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu sejak dari buayan hingga masuk kubur. Itu sebabnya dalam hadis lain, walaupun dhaif, Nabi pernah sebut, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Siapa ingin berjaya di dunia, hendaklah dengan ilmu. Siapa ingin berjaya di akhirat juga hendaklah dengan ilmu. Siapa yang ingin berjaya kedua-duanya, dunia dan akhirat, hendaklah dengan ilmu. Walaupun hadis itu dhaif, kata ulama hadis, tapi maknanya betul tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kebanyakan kita tidak boleh sampai di Qatar ni kalau kita tidak punya knowledge tertentu tentang gas, tentang petroleum. Betul tak? Bidang kita. Belum lagi kalau saya dengar Haji Fairuz cerita tentang bagaimana beliau menganalisa batu-batu. Ini pakar batu.
dengan teknologi yang canggih, menggunakan kacamata tertentu, nampak macam batu itu bergerak, ada unsur-unsur gasnya, petroleumnya, dapat kita alih-alihkan. Subhanallah. Betul tak? Untuk mendapat kejayaan di dunia perlu kepada ilmu. Oleh sebab itu, ingin berjaya di akhirat lalu tak perlu ilmu. Oh, salah sangat. Betul tak? Ini yang Nabi kata tadi. Tolong ikuti. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah menginginkan agar menjadikan dia orang yang baik-baik, niscaya Allah akan permudahkan baginya jalan ke barang siapa yang Allah berkehendak agar pada dirinya ada kebaikan, niscaya Allah dorong dia mendalami urusan agama. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi SAW. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Rawahul Bukhari. Barang siapa yang melalui satu jalan untuk mencari ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya satu jalan pula menuju ke syurga. Allahu Akbar. Siapa yang melalui satu jalan ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya satu jalan pula menuju ke syurga. Kalau tak salah 2 malam yang lalu saya ada sebut ini, dan sini saya tuliskan. Menurut Imam An-Nawawi, ada 2 jenis jalan ketika kita menuju ke majlis ilmu. Ada 2 jenis jalan. Pertama namanya jalan hakiki, yang kedua namanya jalan maknawi. Ada berapa jenis jalan? 2. Pertama jalan hakiki, yaitu jalan yang sebenar-benar jalan, dan yang kedua jalan maknawi. Nah, jalan hakiki maksudnya jalan ketika kita lalui tadi dari rumah menuju ke sini, melalui jalan yang mana satu, lorong yang mana satu. Kita bawa kereta, kita lalui jalan tersebut untuk sampai ke majlis ilmu. Nama jalan itu jalan hakiki. Nah, adapun jalan maknawi pula, jalan maknawi yaitu jalan-jalan yang dilalui untuk menambah ilmu pengetahuan, seperti dengan cara mencatat, dengan cara membawa rakaman, recording, seperti kaset, seperti tape recorder, CD, MP3, MP4 dan lain-lain. Semakin banyak kita ikut sertakan jalan-jalan tersebut, ini memberi makna semakin banyak pula jalan yang dipermudahkan oleh Allah kita menuju ke syurga. Jadi maksudnya semakin banyak jalan yang ditempuh oleh seseorang untuk menimba ilmu, maka semakin banyak pula lah jalan yang akan dipermudah oleh Allah baginya untuk menuju ke syurga. Timbul pertanyaan, Ustaz, bukankah yang menghantar kita ke syurga itu iman dan amal saleh? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam banyak ayat memberi isyarat bahawa iman dan amal saleh modal utama untuk masuk syurga. Tolong ikuti surat At-Tin. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling elok, kemudian kami lempar manusia ke dalam kerak neraka, kecuali manusia yang ada iman dan manusia yang ada